Ekipa bok, dobro večer svima. Evo nas u radioni, na licu mjesta. I danas ćemo, kao što sam najavila, pričati malo o alatima. Tada, evo ih. To su alati koji su nam potrebni da bi se bavili keramikom, to jest da bi mi tu nešto gnječili u glini. Eto ga, to je glina. Pa ajmo sad ovako po redu. Neka osnovna podjela bi bila na drvene i na metalne alate. Sad šta je to sve tu svašta? Sad ću vam ja to ovako pokušati nekako opisati da bude jednostavno. Znači, drveni alati, evo ovako izgledaju. To su nekakve drvene letvice, bi se reklo, koje su na nekim dijelovima zaobljene. Dobro, ovo je malo prljava od gline, dobro. I ima ovih plosnatih. Ima ih ravno zaobljenih, ravno zašiljenih, zaobljenih, zupčastih. I oni nam trebaju uglavnom za modeliranje tamo na onim mjestima gdje ne možemo doći s rukom. To ćete vidjeti kad budemo modelirali. Ova ovdje 4 ljepotana, to je skoro pa, bez toga se ne može. To je alat za bušenje rupa. Ima drvenu dršku. Ovako izgleda. Znači 4 dimenzije. Mala, malo veća, srednja i jako velika. I ovisno o tome koji alat koristimo od ova 4, tako će biti velika rupa na predmetu. Razne strelice, nožići. Ovo je jedan recimo običan skalpel. Oni su nam potrebni za izrezivanje, crtanje, recimo ja s ovim najčešće crtam po glini. Nožići, isto tako, nožići su bitni za onaj dio priče gdje moramo izrezivati puno. Znači ovo je recimo, ja ovaj koristim za nekakvo glavno rezanje, ajmo reći ono grubo rezanje. I onda poslije koristim uglavnom ovaj, jer mi je jako praktičan u ruci. Znači to je cijela priča oko alata. Najbitnije je da taj alat s kojim radite bude čvrst u vašoj ruci. Ovaj recimo ima ovaj jako tanak nož, evo. Jako je tanak, vidiš, tako. On super fino reže kad je glina već dovoljno tvrda za rezanje. Grebalice. Znači fina grebalica i malo grublja grebalica. Taj alat trebamo kad grebemo po glini, jel? Zato se i zovu grebalice. To nam treba kad lijepimo recimo 2 strane ili kada sastavljamo neki predmet koji se sastoji od više dijelova. Onda moramo zagrebati, malo namočiti, dodati šliker. To vam je sad novi termin, ali pokazat ću vam malo kasnije šta je šliker. Znači dodajemo masu za ljepljenje, ne bi li nam onda ti dijelovi ostali zalijepljeni do kraja. Ovo je nešto jako zgodno, to sam dobila na poklon prije dosta godina, to su baš pravi bambusovi štapići. Evo jedan je, malo sam ga ja zašiljila sa šmirgl papirom i on recimo jako fino crta, on baš služi za graviranje recimo. I ostavlja onako jedan lijepi trag, poslije kad se u glaziranju recimo, u glaziranju se onda to najviše vidi. Ovo ćemo malo kasnije se vratiti. Ovo ovdje su metalni alati, znači to su koje kakve strelice, kao što se vidi ovdje raznih oblika. Služe u stvari isto tako za grebanje, crtanje, rezanje, ovisno o tome kako se više snalazite i šta vam bolje leži u ruci. S tim alatom se onda u principu radi, nema tu nekog posebnog pravila. Ovo je recimo jedan ručni valjak. Ima kao što se vidi 2 strane. Jedna strana je ravna, ova druga strana je obla. Znači s tim možemo valjati i zaravnavati onda recimo našu pločicu od gline. Valjci. Najobičnija bakina oklagija za tijesto. Ovo sam recimo kupila na eBayu prije nekog vremena i ovak je zgodno jer kad se na pločicu želi utisnuti neki reljef,
umjesto da sad svaku ovu spiralicu idem crtati rukom, on je od plastike, utisne se na glinu i onda na glini ostane ovakav uzorak. Jedno obično ravnalo, za kad trebamo raditi nešto po mjeri. Dvije letvice, znači ove dvije letvice su doslovno bilo kakve dvije letvice. Ovo su recimo evo neke rubne, ako se ne varam, da, to su rubne daščice rubne letvice za pod. Raznih debljina, veličina. One nam trebaju kad radimo pločicu od glina, znači onda se te letvice polože ovako vodoravno, između je glina i kad sa klagijom dođemo gore, onda nam je, znači tu smo 100% sigurni, su klagijom se naslonimo na lijevu i na desnu stranu i kad stisnemo onda je ta pločica naša s jedne i s druge strane isto debela i ravna. Opa. Onda recimo jedno, pa nije to lončarsko kolo, to je stolno kolo za oslikavanje. Ima ih u raznim veličinama, ovo je moje manje, inače imam 3. Negdje je veće tu u radioni, ali dobro. Pokaj vidjet ćete i to. Znači ovo je jedna daščica izrezana od knaufa, znači od obične knauf ploče od koje se rade pregradni zidovi. Malo nekakvog novinskog papira. Maznete mami neku staru zdjelu od salate koja joj više ne treba. To nam treba jer tu je voda i spužva, to nam je za brisanje. Onda recimo jedna stara nekakva krpa za brisanje ruku i za brisanje, ne znam, površine ili nečega. Ovo tu je, da, evo, kuc, dobar dan. Znači ovo je glina, ali evo potpuno se stvrdnula. Sad vidite da se s tim stvarno fakat ne može ništa. I ovo je kraljica majka, znači ovo je naša glina. Ovo je originalni paket, mislim od 20 kila. To ćemo tek potrošiti. Recimo još nešto vrlo bitno, znači ovo ovako izgleda. To je naša žica za rezanje. Znači primi se na oba dva kraja, s lijevom i s desnom rukom, žica hop, cuk, prereže šnitu gline od cijele ove šteke. Evo tu još sva silina nekakvih letvica, užih, debljih, tanjih, radio, naravno jedan neizostavni alat u umjetničkom ateljevu. I uglavnom od osnovnoga, dobro evo ajde, a možemo još i ovo malo, tu su nekakvi stari kistovi, oni nam trebaju za taj naš šliker, skalpel, škare, ovdje su nekakve male rašpice, ali dobro, to nije neophodno potrebno. Znači ovdje imamo jednu posudicu, samo malo. Probat ću vam sad ja to nekako pokazati. Šta je to? Samo da otvorim. Znači evo to je šliker. Evo, da se vidi. Znači to nije ništa drugo nego to nam je jedan od alata isto tako za ljepljenje tih naših dijelova, znači ručki i koje kakvih predmeta koje ćemo sastavljati od puno dijelova. Znači u procesu rada vidjet ćete da se treba recimo ne znam, radit ćemo kutijicu, ona se sastoji od 5 dijelova. Svaki dio treba namazati stranicu, namazati sa šlikerom i zajedno prilijepiti, ne bi li se onda u sušenju to stegnulo skroz do kraja, ali ovo nije ništa drugo nego svi naši otpaci sa stola, znači suha glina koju mi onda pomiješamo s malo vode, promiješamo i dobijemo ovako jednu, evo kako da vam pokažem to sada, to je jedna ovako ljepljiva masa, izgleda kao recimo čvrsti jogurt, jako čvrsti jogurt. To se čuva ispod poklopca zato da čuvamo vlagu. Šta bi vam još mogla pokazati? Znači ovdje imamo ovu prekrasnu neurednu kutiju za alat. Ona je sa mnom već 25 godina. Recimo evo ovo je nekakav valjčić isto tako sa nekakvim uzorkom. Ovdje imam čak i nešto alata koji se koristi kod polimernih glina, znači
kod plastičnih glina, onih koji se ne peku. Ovo su recimo jako dobri kuhinski alati. To je... Nekada je moja baka s tim radila tijesto, znači na rubu. Evo, ostavlja ovakav trag, cik-cak. Ova ima kao neki rimski uzorak, znači to kad stavljam na neke rubove ili na neke ručke. A ovaj kad se utisne ostavlja jako sitne male točkice. Ovo je jedan široki kist koji nam treba da bi, ne znam, eto, evo ovako, odprašili površinu, očistili si radno mjesto. Malo šmirgl papira, isto još nekakvih letvica. One su ovako male, isto su odrezane od kojekakvih ostataka po kući. I to bi uglavnom bilo to. Neke velike filozofije oko alata nema. Ima još jedna stvar, a to je, ovo su ti gumeni bubrezi koji nam služe kad utiskujemo u kalup, da bi recimo zadnju stranu kod otiskivanja lijepo izravnali. To je ovako jedan komad gume, ništa drugo. Recimo ovo su, dobro, ovo je alat za lončare, znači on ne služi ničemu drugome nego kad se predmet izvrti na kolu, onda se pod jednim određenim kutem, evo recimo ovako, prisloni uz predmet i onda on skine sav onaj višak, znači kolo se vrti, a s ovim dijelom koji je prislonjen uz predmet se skine sav višak, da li gline, da li vode, nekakvih nepravilnosti od ruku i tako dalje, ali to ćete vidjeti s vremenom. I to se sve kupuje u kompletu, znači ovo su metalni bubrezi isto, da, jer ovako izgleda kao bubreg pa se zato tako zove, ali oni nam uglavnom služe za zaravnavanje, znači kad se izvuče sa one naše dvije letvice jedna pločica, onda da bi ona recimo bila potpuno ravna i da bi vi sad na tome nešto htjeli crtati ili ugravirati ili utiskivati ili lijepiti, onda se s njom jednostavno poravna. Znači one su isto raznih oblika, špičaste, zaobljene, upravo zato da onda tamo gdje se ne može doći s rukom, ova je jedna stara pa se malo spigala, ali dobra je još uvijek, da se onda, ova je jedna velika, recimo ako se radi sa velikim komadom gline, ona je s jedne strane nazubljena i ona recimo evo s ove strane kad se potegne po glini ostavlja onak baš jedan lijepi trag, znači s ovom se skoro pa gotovo može ovako malo čak i crtati, dobije se nekakav uzorak na glini. Eto, to bi bilo to za početak, nećemo duljiti, pa do nekog sljedećeg videa, bok svima!